Luar biasa antusias penonton masyarakat Bali untuk drama gong. Buah kedondong makan kerupuk, makan kerupuk buah. Tepuk tangan dong buat drama gong. Swastiastu, Ibu. Swastiastu, Su. Niki artinya memang betul-betul Ida dané masyarakat semeton Bali mencintai drama gong. Yang terhormat Bapak Suhudian, Bapak Wayan, tepuk tangan buat Bapak Wayan, maestro drama gong. Ki wau. Napi malih ngabran ngwarsa wénten riki ring Pesta Kesenian Bali, ring PKB, drama gong nénten luput. Pasti selalu menampilkan drama gong untuk melestarikan seni lan budaya. Duaning jagat Bali né. Sané ngawasanayang jagat Bali kalokdah rauh ngantek ka dura negara, bilih-bilih manca negara. Napi mawinan? Sangkaning seni budayané, adat agama ring jagat Bali. Nika sané patut lestariang, ngiring jaga sareng sami puniki masyarakat ring sajebag Bali. Mangda nénten ngini raga sida maos manten konsép ajeg Bali. Sané kabaos pawilangan Tri Hita Karana, apal makasami. Priangan, pawongan, lan palemahan. Priangan hubungan manusia dengan Tuhan. Pawongan hubungan manusia dengan manusia, palemahan alam semesta dengan manusia. Kéwala pang saja-saja. Pang sing nah, sebatas munyi dogén. Makaruan orang priangan hubungan manusia dengan Tuhan. Ka pura ba sing dén nyakupang limur. Kéngkén orang hubungan manusia dengan Tuhan. Bilang maraén lantas. Bilang ada roda uyut. Kéngkén orang hubungan manusia dengan Tuhan. Yén jati-jati, uning ring sajeroning konsép Tri Hita Karana. Priangan hubungan manusia dengan Tuhan, pang setata éling inget makerti mayadnya di jagat. Sing ada. Napi malih maosan sané kabaos hubungan manusia dengan manusia. Yan saja-saja hubungan manusia dengan manusia, manyama braya. Pang sing jak nyama beduru Bali lantas masiak masésit ngenteng lengen, to goné kal hubungan manusia dengan manusia. Né perlu iragané harus dadi nak Bali. Nak Bali terkenal né ngraosang né madan santi damai. Ciptakanlah kedamaian di jagat Bali, tepuk tangan buat Bali. To né perlu. Idup sing perlu ruwet-ruwet. Da kéweh-kéweh berpikir. Yang penting hidup cukup né perlu. Da bas ngalih né madan sugih, da bas nguber kasugihan, yang penting hidup cukup niki. Artiné cukup ngelah mobil, cukup ngelah vila, do. Cukup ngelah deposito, yang penting cukup. Né penting hidup bersyukur, mensyukuri apa yang sudah kita bisa lakukan, apa yang kita dapatkan. Bersyukur né paling penting. Né raris kadi titiang mangkin. Wénten titiang niki mamarekan. Ngiring makadi anggan Ida Déwa Agung Putra, putran Ida Sang Naténg Ratu. Sané maparab Radén Jaya Prakosa. Yén baosan riki ring Betaung Pura, béh, sampun kaloktah. Wibuhin Arta Brana paling sugih. Duaning ajin Idané masuk serah ring putran Ida Radén Jaya Prakosa, indik kawéntenan ring jagaté. Napi punika urusan ring jagaté, putran Ida sané sampun ngamba mangkin to. Duaning putran Idané pacang kasudi pinaka panjelidi ngentosin linggih ajin Ida pinaka pemimpin, mangda mencerminkan contoh untuk masyarakat yang terbaik. Itulah pemimpin yang kita elukan di jagat Bali. Go. Itu baris. Napi sané tunas olih para panjak-panjak Ida. Ten nanan Ida, ten icén ja pasti kaicén olih Ida. Sakeluir pembangunan, sakeluir bantuan-bantuan sosial. Ngaryanin beli banjar, oke. Ngaryanin periang-periang pura, oke to. Bantuan sosial, yes to. Yan ring Badung terkenal sebutan dengan Biati Jukut Aris, Bupati Mula Baris. Yan Ida naké agung, jagung misi jukut aris, naké agung mula baris. Yan ring Bali Satu, lobster jukut aris, coaster mula baris. Go to Bali One. Pangkeng jambuin. Wih. Sakéwala yan satuang, indik legan tiang riki mamarekan ngiring Ida Déwa Agung Putra Radén Jaya Prakosa. Béh. Jag rasa ngalih sebet sing maan. Ben liang ngiring nak baris, tetapi tunas tiang jag icén olih Ida. Kémaon ampura. Ampura mangda ten kirang olih Ida. Wénten masih kirang Ida kedik niki. Ida nak nyam-nyaman niki. Nyam-nyaman. Yén baosan ring anu nomornya 87. Kémaon yan ngiring pakadiangan Ida nak nyam-nyam, aku harus milu nyam-nyam. Ngiring nak buduh harus buduh milu. Nah, jelékné buin ada niki. Tiang mamarekan riki ring Medong Pura, ngelah timpal madan I Kumis. Tuh. Jelema jeg sing ten. Sing ten kreatif jelema, sing ten nang rajin nang bedik. Sada tiang taat kan perintah Ida. Tangkil jam 6 semengan, suba tangkil jam 6 semengan, matur ayah di puri. Yan kumis-kumis to ben aduh. Tengai mara tangkil ka puri. Yan suba kal ngalih gajih, tondén rasa tanggal 1 suba tangkil ka puri nagih pipis. Tangkil-tangkil ka puri kadang nyemak gaé, tan. Oh, jelema ya orang bangé. Né ba ciri-ciri jelema. Jelema malas né ba contohné. Oh. Kijap, kijap, apa kijap, kijap? Beli jani ci mara teka ka puri, caling semengan suba nyemak gaé dini. Semeng apa jam 7 peteng? Aduh. Semeng. Saja ci sing ten ci cara cang. Pelih cang pesu durian né. Jelas pelih kéngkén ci. Ci né pelih. Adi cang pelih ci. Ci maluan pesu. Sing cang durian. Iya. Coba cang maluan kan ci durian. Sebenarné kéngkén nak pesu né jan. Kéngkén. Ada pesu luung. Betul. Bareng-bareng pesu. Botak kuan ibu-ibu. Bu, jadi kénten, Bu. Ya. Oh, saja kan. Berarti luung-luung bareng-bareng, pesu bareng-bareng, pesu ada rayah nyemak gaé kita ini. Oh. Cang héran kén ci, Mis. Héran. Moné iki belum potong kumis. Oke. Dija-dija ci tawagang pasti madan kumis. Cang midah-midah ci terkenal madan kumis. Hah? Di Penyalonarang ci pasti milu kumis. Hah? Di Wali Topéng ci kumis. Hah? Di Lawak ci kumis. Hah? Jeg kumis kok ada gitu. Tétron. Tétron mesti kumis. Film. Éngkén, apa éngkén maksud ci? Kesipi to. Cang melali ka umah ci. Hah? Beget cang ka umah ci, di angkol-angkol umah ci to, Mis. Éngkén? Buk cang ada belang to. Oh, tulis umah cang to. Oh, umah ci. Bang tawang kan, nah. Di muka angkol-angkol umah ci belang to misi tulis lantang saja. Men, éngkén? Baca cang tulis to. Éngkén? Ir Kumis Nartika, S.Pd., M.Da., M.M. Adi jeg lantang kéto adan ci jumah ci. Oh, titel to. Ada artiné to. To. Men, cang matakon kén ci, jani cang maca Ir to nak sing insinyur to artiné ci. Ci inget cang TNC ci nang tamat nang SMP ci. Udah cang misi adan ci Ir serem saja. Oh, titel. Titel ci to. Apa artiné Ir? Pak Yan ini lah titel profesor, doktor. Yang dané kan bejati-jati to, sangkaning dané. Ir. Ini rumah. Apa? Ir, ini rumah, Kumis Sartika, S.Pd. S.Pd. itu nak sarjana apa dalang to? Sing. Apa? Samping Pura Désa. Ya. Samping Pura Désa. Oh, Pura Désa né umah cangé. Ya dah. Menantar misi tadi MBA, Master of America. Sing. Apa to? Mantan Belanda bola adil. Ya. Tangkap polisi, penjara 6 bulan. Tuh. Mun si juri to MM to. Master of American to. Apa to? Mangku das mapecah. Ya. Tuh. Ngalih gaé kéweh. Oh, gitu. Ngalih kemo, ngalih gaé mai, ngalih gaé di Bali sulit, ada orang luar masuk cang sing maan pekerjaan. Terpaksa cang ke Jawa mulai. Oh, nah, né sebut. Cang betul-betul ilang mesti kan pengalaman ci, Mis. Hah? Setondén ci dadi artis terkenal. Hah? Pidan dingeh cang midah-midah ci maan magaé pengalaman ci. Apa? Maan ci magaé di Flores. Flores Timur Timur. Timur. Oh. Di Lombok. Lombok. Di Papua. Papua. Di Jakarta. Jakarta. Jadi di Jawa. Jawa di Brojonegoro. Apa? Brojonegoro. Adan gumi to. Oh, Jawa jak Bali, beda strip kan. Apa adané Brojo? Yang di Bali Brojonegara. Oh, Brojonegara. Di Jawa Brojonegoro. Oke, to. A dadi O. Oh, A dadi O. Arjuna. Arjuna. Nakula. Nakula. Sahadewa. Sahadewa. Nyonya. Nyonya. Oh, sing kemo lakon tadi. Magaé cang di Brojonegoro. Oh, magaé ci di Brojonegoro. Dadi hansip. Apa? Hansip. Atuh. Jojo gumi juli Bali ke Jawa, maan dadi hansip. Pang, mending pekerjaan halal kan. Oh, gitu. Oh, bos to kita. Pak Lurah nih. Pak Lurah. Kamu kalau jadi hansip, nanti kalau ada yang berpacaran, tangkap. Tugas ya. Oh, nak lén nih antara Jawa dengan Bali. Oh, beliana. Yang di Jawa madan kuburan. Di Jawa kuburan. Yang di Bali sema. Sema. Yang di Jawa kuburan tempat orang pacaran. Oh. Yang di Bali sema to untuk nak ngeliak. Ya. Oke. Yang punyan Jepun di Jawa Kamboja. Ada nak mati mesti punyan Kamboja mesti kuburan. Oh, to di Jawa. Kalau punyan Jepun di Bali tempat suci untuk sembahyang. Oh, di pura-pura. Di Jawa ada nak tunang, cang bang tugas kan. Sila tugas to. Kamu nanti kalau ada yang mau tunangan di pura, di apa namanya, di kuburan, kamu tangkap ya. Siap, Bos. Wis. Jam 5 menék, cang. Jam 5. Kuburan. Kuburan. Ték, menék nyang jebona. Ci. Asal ada nak matunangan, tangkap. Wis. Di Jawa madan kawin hansip. Ah. Di Jawa to. Ada di Jawa kawin hansip, ketangkap hansip, tangkap kok langsung kawin. Oh. Sajan jam 7 petang, ah. Udah bilang. Dua sejoli nih. Belum wani. Yo. Jig, jig, jig. Gak di kuburan. Tangkap naso jani. Eh, cang. Eh, rayu yo. Rayu ya. Papa, papa. Hidung ni siapa yang punya? Papa dong. Romantis ya, romantis ya. Mata ini siapa yang punya? Papa dong. Wih, tambah romantis ya. Cuk, naso jani. Yén kéngkén kadén lu nu luo bangun. Apa gitu? Bapak, tanggung jawab. Oh, tanggung jawab apa tuh? Saya sudah beling ini. Bahasa apa tuh? Apa beling bahasa Indonesia? Hamil gitu. Saya sudah hamil. Hamil saya 3 bulan. Bapak harus ngakuin beling saya. Bertanggung jawab gitu nah. Masaut tuh mau tukang bangkiang. Mana ada unduk? Saya mau tunang 2 bulan jak kamu, beling kamu 3 bulan, nyén ngaé ben bulan. Oh, artinya bonus tuh, Mis. Sing jawang cak cak gedung dong. Oh, gitu. Nu luo ternyata biar wan ya. Oh. Ya, kalau kamu tidak mau ngakuin beling saya, baik. Tergantung yang di atas, gitu. Icang duur ngincin, klik-klik, cang orang yang ngakuin. Ci duur yang jemput, ci ngakuin. Tuan, cang. Betul. Bubar yo melain, cang melain. Oh, gitu. Bos, di Jawa, ke Bali. Suut, ci makan di Jawa. Bali. Ke Bali jadi ci ngelek ae. Oh. Men di Bali tadi apa, ci? Sama ke gubernur sing man, main sama Bali panitia ngajak sing man. Oh, sing ada lowongan. Ternyata di ini di Banjar Bengkel. Apa? Banjar Bengkel nih, lor nih. Melah maca tulis nih, E D D E D D E E O bengkel. Nah, maca sing ramang, ci. Di Banjar Bengkel. Banjar Bengkel. Aduh, tukang sedot WC. Apa? Tukang sedot WC. Gén ci ke Bali uli Jawa tukang jasa, mengkene tukang nguras WC. Yang penting halal. Tuh. Pak, saya melamar jadi tukang sedot tinja. Wih. Oke. Oi. Sopir. Nah, di Buleleng. Oh. Cai dadi tukang sedot sama-sama. Kita marek kayak gini. Iya, sopir ci kernet. Ah. Sret, nyedot ini bawa dajane nyedot, sret, sret. Jauh nih, Bo. Masuk nih. Di jalan Kerenang nih. Masuk gang, masuk gang. Masuk gang, pas bentrok. Hah? Mundur ya. Mundur. Terus, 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 terus. Tugu nak cetik. Tabrak tugu. Tugu dah. Belum plang-plang ulung tugu benyah. Bah tugu dah. Tukang bangkiang sopir. Sopir ci. Eh, ci kernet tai ci kata. Nah, nah, lu. Ci orangnya kena tai. Oh. Weh, Mis. Yang cang dane nyen megae suba berat gitu. Sampai sopir cang orangnya kena tai. Suba keles gigin kernet itu. Bemesetut kernet itu. Hah? Bocek setut cang kernet sopir itu. Besetut cang sopirnya. Men ci orang kena tai. Sing pedih ci. Hei. Men dadi ci sing pedih. Men cang kernet tai, ya kan sopir tai, bener kan? Wah, patuh nyedot tai ya dua. Oh, patuh ci turun kena tai ya sopir tai dah. Ah. Aduh, si cocok dah hidup ci dah. Jani Bali daerah pariwisata. Ci hidup ci dia masalah. Ah. Men kesne ci udah megerah tu. Waktu sebelum hari kurban. Nak Madura jak ci megerah. Jangan lawan, jangan asal bosé cocok. Ci nak pendatang perlu raga mengayomi benar. Eh, kalau ke Pekan Badung kan? Betul. Hujan. Hujan. Ada mini toko ni cinik-cinik tu. Nak Madura. Rek, gak kan itu. Rokok. Sing apa korek? Minimarket, minimarket. Minimarket. Mas, apa mas. Mini ya apa? Pinjam koreknya. Benar tu. Ndak ada korek. Oh ya kalau gitu colok aja. Benar mesti tu. Nengnya matan. Ya. Nak Madura tu, Bo. Adi kata. Kamu macam-macam ya. Macam-macam sama saya. Cuma terus jangan lihat bola jangan lagi. Cuma dulu eh. Oh. Ternyata colok tu bungut ni lagi sih. Oh, colok tu bungut. Oh. Weh, pleh aja, Bang. Men Madura sampai masuk surut bahaya tu. Saya sampean sama saya macam-macam. Suang surut. Men cerurit di besuang ni sing nyaci. Eh, tulis jaga cerurit di lengkong nasi. Woi. Woi, serem ci. Cerurit tu tulis di lengkong, adi bisa. Cerurit bolo lengkong. Tapi ni jangan lama tu. Woi. Oh, benar ci wanen, benar ci saja wanen. Oh, ulian bungkung ci ni. Ah. Mih. Dija, dija ci mang pica ni. Ah, di Beringkit. Di Beringkit. Wih. Né madan matané mustika. Wih. Yang seken nang aba mustika mula saja wanen. Dija-dija wanen, mustika kéngkén né. Mustika bur. Ya. Tuh namun. Ah. Gat buangan. Tuh. Tapi jangan khawatir. Kéngkén tuh. Ada kelemahan setiap manusia. Oh, mula. Ah. Walaupun orang Madura jamunya hebat, tapi men gerak jalan aja Madura kalah. Dadi ci memvonis ci kalah Madura. Eh, ci jani. Oh. Gerak jalan. Gerak jalan. Pak nak Bali nih. Oh, masalah gerak jalan nih. Bukan saya melecehkan. Oh, gitu. Tapi ini realita kenyataan. Coba ci. Oh, berarti maksud ci yén ngalah Madura gerak jalan lawan pasti kalah. Ah. Kenapa tawang sing kan? Siap gerak. Siap gerak. Maju jalan. Satu, dua, kiri, kanan. Oh, kan lalu toh. Nah, Bali. Bali. Oh, wajar. Nah, jadi ya Madura, Madura, eh. Madura lihat. Nah, ngomong beda-beda ya. Saya dari Madura. Istri saya tik jentik. Anak saya masuk KTK. Siap, gerak. Gerak, gerak. Maju jalan. Maju jalan. Nah, Madura. Madura. Ri, kiri. Nan kenan. Tuh, seduh. Dan kot nyesin. Oh, itu yang renang gitu. Ah. Tuh saja. Mis. Makanya mun daerah pariwisata jani, PKB ini 2005 kan pindah kamu ke Klungkung. Oh, gitu. Bo, 60% bo berangkat ke sana. Wih. 60% ya. Yang keto kena becing ramang. Ya, jani pindah PKB ke kamu dini anggon museum. Oh. Jadi men turis teko harus bisa bahasa turis. Bahasa turis. Bahasa Indonesia. Kayang bahasa buron yang bisa. Ah, gini. Yang ci mau mulut lemah hebat, ci lemah artis, yang masalah bahasa tes kan ci percuma, bahasa apa ci buat bisa tak bawa bisa tawang cang. Ah. Bahasa Inggris ci bisa, bahasa Jepang ci bisa. Ah. Jadi lén tes cang ci, Mis. Nah. Yang saja ci dua. Nah. Bahasa beburon jadi tes cang ci. Nah, buron apa? Nah, munyin buron yang saja ci nawang. Nah. Buron apa? Nah. Apa? Jadi uling nu cenik malu. Nah. Oh, munyin bébék. Bébék lu apa bébék muani? Bébék muani. Bébék muani men seger. Wék, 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 biasa. Biasa. Yén bébék lu? Aduh, wék, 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 wék. Yén bébék nu muani kilangkuran bébék. Nah, nah, yén nu muani kilangkuran lu. Eh, ini orang. Aduh. Cinya dan ceng. Cang. Hah? I Wayan Koplak. Alah, né kan bébék cang jumah. Dija ada unduk. Eh, panak bébék cang Mary ada. Wéh, dia barak, ci. Sing ja Mary. Enggak. Mau Meri. Kok kurang ada Mary, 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 aduh. Mary gitu ya. Kok belek yang dengar? Aduh. Mau Meri, sing ja Mary. Men jani munyin siap. Siap. Ah, siap. Siap. Lu apa siap muani? Siap muani malu. Yén siap muani semang lén yéné. Semang iki punya. Makanya ketajan. Ah. Ya kemik bungut sih. Ah, nana yang bébék yang siap mentaluh, siap mentaluh. Siap luo. Siap luo. Semangat. Semangat. Lén yéné. Ikan. Jak, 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 jimat, jimat, jimat. Jak, jak, jemat, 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 jemat. Munyin siap tuh. Nah, oh ya kalau mentaluh yang sing jemat timbal malih gitu ya. Jak, jemat, jemat. Aduh. Bubar dulu, oh, ke mana nih? Bubar dulu. Bak, bak, bak. Bak. Oh. Kemudian tuh. Ken wayang. Ya. Teko siap muani nu gedé. Ah. To, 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 to. Ya si dua ditu ke sing bang cipok, ah. To, to, to. Nah, jani terakhir. Nah. Munyin cicing. Alah, to. Oh, biasa. Munyin cicing, apa nu kéweh jani, Cing? Nah. Munyin cicing ngamah balung. Munyin cicing ngamah balung. Ngamah balung. Balung nyelekak di kolong. Kan gambar bang tung di tulang nih. Mak ke cicing jang. Oh. Cicing ngamah balung. Cicing cekak. Nah, cicing apa, Bin? Cicing ngongkong, cicing ngongkong. Ah, man cicing ngongkong. Eh. Eh. Apa yang lepuh? Cicing kacang, cicing kacang. Ah, iya, cicing kesanga jani. Cicing kesanga. Cicing kesanga. Lén, ini. Lén, iya. Wih, serem. Adi gitu, adi gitu. Tepuk nih, tepuk nih cewek nih. Oh, tepuk cewek. Weh, dan ini orang gitu. Yé, cicing nak, yé. Cén ngerti nem binatang cicing ngajak manusia, wé. Menurut cicing? Cicing 17 Agustus, nawang. Oh. Yé, yén raga merayakan 17 Agustus tarik tambang, cicing bisa tarik tambang. Dija ada. Yé, 17 Agustus tarik tambang nih, krek. Woi, sing dari tambang to. Mau itu. Cicing ini. Yén manusa kena kodrat durhaka, sing nawang nanan. Nawang. Yén cicing liun sing nawang nanan. Adi kéto orang ci. Coba ci nengok cicing. Hah? Mau temu rasa. Temu rasa. Ya suud ya cicing masuk kan kéné yo. Kéné nih lu nyén tuh duri nah kéto. Ya. Mis. Ci museng beliau masalah hidup ci, Mis. Hah? Cang nang lah mesti masalah, Mis. Oh, tiap manusia punya masalah. Jadi masalah cang ci pang bisa memberikan solusi jadi. Oke. Artinya mencari masalah dalam solusi kéngkén carané. Gampang sini kayak itu. Nah, jadi ci kalau cang dulu. Nah. Ini, Mis. Cang lah umah, Mis. Umah. Umah, Mis. Umah cang tuh tomblok jalan, Mis. Tomblok jalan. Begitu maan cang matakon kén nawang-nawang, be. Yan umah tomblok jalan, jelék koné to. Jelék liu nang orang jelék. Jani ci anggon cang timpal, bang cang solusi, luung apa jelék to? Luung. Adi yang luung orang jadi. Daripada tumpuk truk. Tumpuk jalan kan biasa tau. Oh, luung menurut. Ati au tumpuk truk cing bangkones boy. Begitu begitu cang pindah jadi. Pindah. Ngelah cang pekarang dia. Dari rumah aja. Oke. Kalau biyen bermasalah pekarang cang, Mis. Oke. Pekarang cang to nawang ci. Iya. Dohné tukad, tukad. Danginé tukad. Iya nak nawang-nawang nyatuang dodon ngraosang tanah cang. To koné madan tanah tenget, to raosanga madan Ciledug Nginyah. Oh, gitu. Tenget, nah, tenget, saja tenget. Tenget to. Tenget. Oh, saja tenget. Tenget cang, dia ngencoh ke sini itu. Ngencoh sini itu. Ngencoh itu. Begitu. Sekarang ci. Oh. Ada cewek. Oh. Boleh cang. Begitu. Lihat cang. Oh. Begitu. Ini ngisi ke tanci. Pasti cewek ngejegek, saya nak liwat di tanah aja to, ngejegek. Pasti ngejegek to ngisi to. Sing. Ada yang sing boleh memedi ngisi to. Sing. Ada tonyo, tonyo. Sing. Nyén ngisi. Cang. Udah timpal orang ngisi. Man jani solusi ini kéngkén, Mis. Kéngkén. Kita ya tanah cang orang tenget. Perlu cang itu tugu, kéné tugu penengon karang, anggon penyawang, pang ada né nyaga manipuan. Sing. Oh, sing perlu. Ruwet kaé lé. Begitu. Begitu apa, Bin? Oh, sing perlu ngaé tugu penengon karang. Nah, betak ngaé banten caru cenik itu sing perlu. Sing. Men ci dén cang solusi, ngaé tugu penengon karang sing perlu orang ci. Ngaé banten paling sing macaru siap besik, sing perlu orang ci. Men kudiang cang tanah cang to, Mis. Adep. Ya. Bang énggal solusi, pada alih solusi ke serius. Jangan adep. Adep. Adep ci lebih lengah. Men yan adep cang tanah cang to, nyén maklar né. Ijang, ya. Pak Sugito. Ya. Maklar né kedua né. Tuh. Kok biasa jalan tanah. Tuh sing solusi to, Mis. Solusi ada, ada. Cang kan ngalih pang kéngkén carané sing don takon. Cara ruwet-ruwet, cara jani setengah telu ruwet. Jani kéné naé. Ingkang to. Raga mamaraq kudang tiban kuning ireng Ida Agung. Apa yang sing boleh lebih kan selain tiban, Mis? Jani yén nak raga mamaraq di mana-mana harus selalu ngalah raga usaha lain. Oh. Nyinawang manipuan suud lantas ci mamaraq ini di puri, sing ngelah gaé ci. Ya. Sing satu pisan, perlu to. Artiné perlu ci ngelah ide, rencana. Oh, luung to, Mis. Cang kal madagang sosis. Apa? Sosis. Oh, apa to? Sosis Bali. Oh, sosis Bali. Urutan. Oh, ci kal ngaé usaha ngadep urutan. Oh. Perlu. Bogo internasional 3 miliar per bulan. Wih. Segen keluung to. Oh. Jani gua bawa urutan dah, ke gua internasional, kéngkén carané Bali terkenal. Oh, uri urutan sosis Bali. Dah, artiné cita-cita ci, rencana ci kal ngaé usaha to. Ya saget suud di puri pang ci ngelah gaé. Ya. Sing ci gén lah cita-cita, Mis. Engkén. Cang nang lah masih rencana, Mis. Apa? Yé. Yan ci ngaé usaha kuliner gaé ci to. Yan cang lén. Apa? Usaha né idup-idup gaé cang. Salah satu. Usaha kal ngubuh cicing. Hah? Ngubuh cicing. Cicing? Iya, segala cicing ngubuh cang, mini pom helter. Kon cicing ras. Oh, jani nak liu nak pencinta cicing kadang ci. Buktiné liu nak senam-senam, liu nak jalan-jalan di pagi hari to. Pasti mesti nadan kuluk cenik. Wah, ya kéto sing ci beres sadane to. Adi kéto. Men cang embe urutan. Dendeng ke si durung jadi jeret, dendeng. Amah ke cicing ci. Kéngkén kena ci. Ya, adi ci sing bisa berpikir, otak ci cerdas, ci. Kéngkén. Men ci masekan lah usaha ngaé urutan. Ci berpikir ci, kéngkén cara ci menyelamatkan, mengamankan urut ci to. Do déndéng di paga-paga, ada déndéng di rurung. Cang lah cicing kan pasti lebak ada cicing. Amah urut ci, ci beleh to. Ijo nak déndéng ah. Ya. Yang ci dot paman bé urut ci di kulkas cang. Cang lengeh ci. Oh, di cang lengeh ci. Ada nak déndéng, déndéng di kulkas ah. Ci lah cicing, tegul lah cicing ci. Tegul cicing ci, kerangkeng cicing, pang dong nak urut cang. Ada ci lah belengeh bé. Jani cicing orang ci ngerangkeng wai. Tegul wai, stres cicing cang. Wah, stres lén urut ci. Ci merusak bisnis cang ci. Adi nengeng matan ci ni. Kekek kena. Ci kekek kena ci ni. Di bulan tiga main, nah, ayo coba main kita lagi. Woi, cina bebutuh. Lagu putra, lagu putra. Kasih peduli ngena agung, ngena agung. Kau pasang panas. Aduh. Peduli kan. Ci mesti melas, weh. Weh, ci udah meci kena kau putra. Yo, yo, meci kencang. Weh. Ci sing dadi meci kena kau putra, ci dadi meci kencang, cang dadi meci kenci. Wah. Ci dadi meci kencang. Men cang dadi meci. Ah. Ci dadi meci kencang. Iya. Cak meci satu awal. Benyah dadi. Ci. Ah. Ci. Ci. Eh, gelah baru meci dah. Ci. Bener gelah. Ci, sing. Habis gelah, ci. Nada. Pecat rasa. Ci dah milu gelah-gelah ni baci ci parakan. Ini. Nyane, nyane. Raja ni. Oh, bener. Mati cekian cang ibi. Hilang raja bensil. Ya, nyari raja mati ya terus. Ni raja buduh. Raja buduh. Ci para buduh, ci. Ci buduh, ci. Aduh, cang. Buduh. Ya. Weh, cina belengah. Donyan orang buduh. Ya buduh tu luang. Buduh nggak ada. Ya buduh ngalih pis. Oh, buduh ngalih pis. Kita jangan mencari uang, pang kéngkén carané ngalih pis tu, nah. Eh, Mis. Nggih. Cim dah mau? Mau. Apa gerak nak ngelanje? Salah sepele yo. Mau salah sepele, gelah mecin je. Cing kalau dari raja, gelah mati. Tang mancing. Aduh, raja mati aja oleh bae. Dah, lantik je. Mau manas, pikir nak manas, dah sedang mesiat, mau kelapat-kelapat, seduk pelengnya. Kan semanteng nas peleng dua. Ya nak makrah, uyuh, gua malu, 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 malu. Kan jadi pengaman, jadi aman itu ngoyong. Mas sedang mesiat, kelapat-kelapat. Kena sini kan? Main kan kena. Apa masalah sih? Pasukan-pasukan ni pusing lah hidup kita dua. Kalau usaha we urut dah. Wih, lah usaha. Ye, kok 3 miliar. Bagus. Usaha aja. Hah? Usaha aja. Urutan, urutan Bali. Urut-urutan. Khusus untuk internasional. Wow. Cicing. Kobra mana? Woi, lu lagi cicing. Cicing cia. Lu lagi cara cicing, cicing ciplak gitu kan. Cik, ada cicing. Cik lah bos. Oh. Cik kan bos cicing. Nah. Cang di bos cicing. Oh. Mencang ada di bos cicing gitu. Raja cicing. Ah. Dapat, dapat, dapat nasi. Sekan, sekan. Agak mal. Kan agak mal. Lah. Lah. Aja tu. Ya tu. Aja orang aja kumis tu. Yo, usah, usah, jangan. Siap. Mendiang makin menakan kata tu. Mendiang cicing napi teka madu. Wah. Cicing tak kontak lah nak orang. Ya dah nak orang butuh bahasa baru lah. Lah kau cicing. Kan yang menakan yang cicing napi mamane tu. Maman cicing ni. Ye. Weh. Berjelas peng. Oh. Kan benar ni kak. Mendidik ku biasa. Mula usah urut tu, dipagah-pagah tiang ni nang urut. Kan ama kan cicing tiang. Sira boleh. Malu, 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 malu. Merah pusing-pusing saja tadi itu. Paman, paman, kumis bagus, mencetar, cetar. Bagus. Di bidang nak ini lah, paman nak subo, kijang di puri, ngayah, resik, boleh gelah, nih. Nih. Keliapa kamu dengan urutan? Bincang sama urut betul. Nah, tak apa ni. Man, tak. Dah muni. Mana Pak ini 3 miliar tuh. Kalau cita-cita. Wah. Cita-cita. Bang. Aduh. Kan dulu ada cenik-cenik tuh. Bisnis cicing kan tuh. Oh, itu dong, Mas nih. Paten jok ya, jok. Sampura tuh. Nika mantah baru rencana dia. Rencana, cita-cita. Di konden dadi cai semua magudang tak ada mancing. Kéné kalau orang ajak Bali. Ya, cing. Siap. Jak nyama saing paling pecogrong. Nyama dol tukad kan. Ajak. Pusing mau benih cita. Kan jadi raga ajak Bali ya. Berangkat aku mesti beton. Bisa jak nyama pedidi tuh. Itu cing ranang mara magerah tadi. Cita-cita aja bisa cocok hidup cita-cita. Gitu. Kal kéné kéngkén unduk misi orang usaha. Kuang ci gaje. Kuang ci gaje di puri. Ci masih kuang gaje. Konden tanggal 1 semua bayah gaje. Tidak mah gaje dane 2,5. Terus ini menit. Menit. Tadi 1,5. Nang jam menit dua dong ya. Awak-awak ci. Inggih nawang titiang Bagong Putra nika wantah titiang. Kénten wau magonjak sareng para Palungguh Cokor Déwa. Duaning pang wénten hiburan titiang riki ring jaba, mangkin medal raris Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Jodik, jodik. Wongkah jelek saja. Aduh. Raja nyam. Hah. Lar. Ya. Mis. Ya. Ada nih gelah medal jani nih. Nika. Sing ada lén. Nah, ada seken syarat kalau kalah. Syarat kepi. Ingat gelah ke bisa mati. Ajeng gelah. Éling Ida ke bawah saja nih dong. Ajeng gelah boleh sel. Gelah kalau orang, kalau kelikin, kalau di ngentos nih gitu dadi raja. Wah. Oh. Raja. Raja. Gubernur Bali. Ci gubernur. Ci tukang parkir. Nah. Cek, cek, cek. Ben, ya, ci konden tadi apa-apa. Segan, nah, segan. Ida, no. Keniken oleh Haji Ida ni. Ida nang lingsir, pacang ngentos makadi lagi Ida. Peran Ida ni. Betul. Cuma gini. Yén ada nak dadi raja, patut kedampingan men Arda Nareswari. Nah. Oke, jadi raja. Hah? Habis kunci. Iya. Habis Cina. Adi kemo lagu aja. Pelalian. Artinya Ida Bagong Putra, pinaka dedeng jagat ini di Medong, mangda Ida kedampingan antuk rabi. Yén sing depne ada raja, depne jadi raja. Sing lah kurana. Balu raja. Kita persembahnya, Raja Balu. Wah. Kemo. Nggih, wantah patut nika, Duh. Tapi ci sing perlu pusing, sing perlu ci bingung. Hah? Ada sedot. Ingat, ibun gelah kan jadi penjara kan? Eh? Rabian kenal. Oh, saja. Suba ngicénin gelah. Bukan. Kal kedamping apa gelah kal kutel. Oh. Kéto aluh dadi nak sugih, dah jemas, pipis. Oh. Kayak kurang semua itu tu. Jag sing ada kéweh. Hah. Yén suba nak sugih, liu ngelapis, jag pasti JGT. Jag selalu menyalawi. Ah. Nah, yén sampun itu, pang sing ngal kasét kat bilawa. Lah, ya. Pang maciri kasugih gelah. Nggih, wantah patut nika. Mulai-mulai, Mak. Diberi. Mis, suud jam. Isi jam. Punapi nika? Pas keras. Pé banyol, masih banyol. Orang sugih, oké. Banyol, masih banyol. Sugih. Banyol. Pas demen. Pas demen, iya. Banyol, banyol, banyol. Pas demen. Apa demen? Nggih, nggih. Mak, lu. Nggih. Ah, buat seluirin, Mas. Kira. Nggih, Tiang. Oh. Nih. Nih. Oh. Nah. Ini apa? Boleh-boleh, Bung. Oh, oh, Bang, Mas Cino. Ini sudah. Macam jatuh lah. Nggih. Nah. Ngapa? Nah. Cek. Ulas semua tu. Mis, ah. Mis. Kénggal né. Nah. Sampun tuh, sampun sami. Bak, bak. Bak. Oh, ini bak. Wéh, Mis, tak cerita, tak cerita. Ini tukang sini. Utang talang nih. Nanti sertifikat nih, ingat kan. Sampun sami jangkep ya. Yes. Mas. Yes. Oke. Anu sini ini dengan di dalam masuk, oke. Oke. Wis. Pun tanah. Hah? Tanah 165 hektar. Lah, lah. Mara ya. Oh, tanah niki, tanah niki. Lah, mau, wéh. Tanah sisin pasih niki. Oh, lah, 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 lah. Dau, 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 kita ngata konyang nah. Ah, lah, lah. Wéh, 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 wéh. Wéh, wéh. Pasih itu pasih. Nah, nah, nah. Wéh, wéh, wéh. Lapangan. Ah. Apa tuh? Lapangan sepak bola. Wah. Ini ngelah tuh. Yang beli lah nih. Ada sebelah lapangan sepak bola. Main-main. Sertifikat WC. Lah. Woi, ada yang sertifikat kamar mandi ya, Boci? Sing sugih. Oh, gitu. Tahu. Gitu, gelis tuh. Oh. Pang sing kasep, lah, tutup jalan gelah. Nih. Jani ke jagat. Tahu, tahu. Jalan, jalan, jalan.